tilgangur með æfingum að gera áhöfnina færum að bregðast við ef neyðarástand skapast og þannig bjarga skipi og þeim sem borð eru úr hættu. Í reglum skýrt kveðið á hvað skuli æft borð í skipum. Kröfur tíðni og umfangæfinga eru breytilegar eftir starfsemi og tegund skipa. Til dæmis skal halda báta og brunæfingar að minnsta kosti vikulega í farþegaskipum, mánaðarlega í flutningaskipum sem eru 500 brúttótonn eða stærri samkvæmt í alþjóðasamþykkt öryggi mannslífa á hæfinu. Og mánaðarlega í fiskiskipum sem eru 15 metrar að lengd eða lengri samkvæmt reglugerð öryggi fiskiskipa. Æfingarnar skulu haldnar innan 24 klukkustunda frá því skipi lætur úr höfn hafi meira en fjórðungur áhafnar ekki tekið þátt í þeim báta og brunaæfingum sem haldnar voru síðast borð í skipinu. Gerð krafa æfingar í meðferð léttbáta ef skip eru búin slíkum bátum. Æfð skal sjósetning þeirra með áhöfn eigi sjaldnar en á 3 mánaða fresti. Önnur nauðsynleg atriði sem æfa þarf reglur borð samkvæmt neyðar eða viðbragðsáætlunum skipsins eru maður fyrir borð, flutningur slasaðra, strand og árekstur, móttaka þyrlu, eiturefnaleki og mengun. Umfangæfinga skal skrá í dagbók eða eftirlitsbók skips eftir því sem reglur kveða á Mikilvægt að framfari tímataka meðan á æfingunni stendur en með því móti má betur meta þjálfun áhafnarinnar. Í öllum skipum 24 metrar eða lengri skulu vera neyðaráætlanir og öryggisplön. Neyðaráætlunin skal innihalda skýr fyrirmæli til skipverja viðbrögð á neyðarstundu og skal því ávallt æft eftir henni. Í klefafyrirmælum að finna ítarlega lýsingu á verkefnum sérhvers skipverja á neyðarstundu og þeim komið fyrir í klefa viðkomandi skipverja. Skipuleggja þarf æfingar fyrirfram og með ekki lengra millibili en reglur segja til Til dæmis hægt að útbúa æfingar áætlun fyrir 1 ár í senn. Nota skal gátlista til að tryggja æfingin sé haldin samkvæmt kröfum þar Æfingar skulu eins og við verður komið haldnar eins og raunverulega neyð væri að ræða. Á æfingum skal eftir föngum prófa búnaðinn. Þegar skipstjóri hefur ákveðið að æfing skuli haldin áhöfnin boðuð til æfingarinnar samkvæmt neyðarhringingum þeim sem tilgreindar eru á neyðaráætluninni. Hér almenna viðvörunin gefin. Skipverjar mæta á tiltekna söfnunarstöðvar borð í skipinu sem í þessu tilviki brúin. Þar fer fram nafnakall og ástandið útskýrt fyrir skipverjum. Kynnt hvernig staðið verði að því að yfirgefa skipið. Séu söfnunarstöðvar á öðrum stöðum en í brúnni skal upplýsingum miðlað milli stjórnpalls og söfnunarstöðvar svo sem stöðu mála og hverjir eru staðsettir á hverjum stað. Skipverja framkvæma skilduverkefni samkvæmt neyðaráætluninni og fyrir skipunum skipstjóra. Athugað hvort skipverja séu í viðeigandi klæðinaði hafi klæðst björgunarvestum eða björgunarbúningum á réttan hátt. Skipverja safnast á lokum við þá björgunarbáta sem á að nota við að yfirgefa skipið. Sérhver skipverji spurður búnaði sem hann átti að hafa meðferðis, svo sem ratsjársvara, flugelda og handblýs, teppi, matvæli og neyðartalstöð. Sé skipið búið lífbátum eru þeir sjósettir í samræmi við reglur eftir að nauðsynlegur undirbúningur sjósetningar hefur farið fram. Vél lífbáts gangsett og prófuð. Davíður fyrir sjósetningu björgunarfleka prófaðar ef þær borð. Prófa skal neyðarlýsingu við söfnunarstöðvar og á þeim stöðum þaðan sem skipið yfirgefið. Brunaæfing hefst með því að setja á neyðarhringingu vegna eldsvoða. Skipverjar gefa sig fram á söfnunarstöð í samræmi við fyrirskipanir neyðaráætlunar, þar fer fram nafnakall. Skipverjar skipta sér í hópa í samræmi við það sem tekið fram í neyðaráætlun skips.
Skýrsla gefin til stöðva stöðu mála. Skylduverkefni skipverja samkvæmt neyðaráætlun undirbúin. Gangsetja skal brunadælu og tengja brunaslöngu við brunahana. Nota skal að miskoti tvær vatnsbunur til að sýna að kerfið sé í góðu lagi. Þara skal yfir slökkvibúninga og annan persónulegan björgunabúnað. Skipverjar nota reikufunartæki, hlífðarfatnað, tengilínur og gera klára slöngur og annan slökkvibúnað sem skipið búið. Fara skal yfir fjarskiptabúnað og fjarskipti milli stjórnpalls og vettvangs. Kynna skal staðsetningu og virkni vatnsjættra hurða. Eldvarna hurða, brunaspjalda og flóttaleiða. Fara skal yfir nauðsynlegar ráðstafanir þegar skipun gefin að yfirgefa skipið. Hægt að flétta saman mismunandi æfingar í eina æfingu, svo sem að byrja á brunaæfingu þar sem ímyndaður eldur kemur upp og áhöfn best við hann samkvæmt neyðaráætlun. Að brunaæfingunni lokinni sagt að ekki sé hægt að ráða niðurlögum eldsins. Skipstjóri gefur áhöfn á fyrirmælu að skipið verði yfirgefið og þá skipt beint yfir í bátaæfingu samkvæmt neyðaráætlun. Fræðsla sem tengist æfingu getur farið fram á undan eða á eftir henni. Skráð þarf hverjir úr áhöfninni hafa lokið tilteknum hlutum fræðslunar. Mikilvægt að loknum æfingum að ræða árangur æfingarinnar og leiðrétta neyðaráætlunina ef þess þarf. Að æfingum loknum skal þrífa með fersku vatni allan búnað sem lendir í sjó og þurrka hann vel. Ganga skal rétt frá öllum búnaði í geymslustöðum, yfir menn athugi að rétt sé gengi frá búnaðinum. Árangur ykkar við björgunaraðgerðir byggist á samhæfðum aðgerðum sem hafa verið æfða reglulega á æfingum borð í ykkar skipi. Munið ekki verður gefin fyrirfram viðvörum að hættu ástand sé yfirvofandi. Slysavarnaskóli sjómanna veitir áhöfnum ráðgjöf varðandi æfingar og neyðaráætlanir. Siglingastofnun og Landhelgisgæsla hafa eftirlit með að æfingar séu haldnar borð í skipum.